Tikulandireni program ya Sports Axis pano pa Zodiak, the true definition of sports. Iyi ndi program imene timakhala tikuunguza nkhani zosiyanasiyana za masewero. Muli ndine Philip Caetano da Costa, the specialist, koma mpulogalamu iyi lero ndikhale ndi Henry Gome, the activist, komanso Chifundo Dennis Phiri, the artist. Ndiye tingonapo chabe nkhani zimene tikhale tikuziona. Of course tinacheza ndi Chris Adamson Kalichero amene ndi general secretary wa National Football Referees Association, amene timacheza nawo wiki yapitayi, koma sitinamalize kucheza nawo. Ndelero lino timvanso bwinobwino zimene analankhula, kuti akanganyawa azukutepo ziwiri zitatu. Komanso pali nkhani yoti FAM ikufuna ibweretse ma technologies amene tikumaona pa maiko akunja, makamaka ku Ulaya, makamaka kuti athandizire mbali ya refereeing. Tionikanso nkhani imeneyo. Komanso CAF apereka deadline ku Bingu National Stadium, makamaka ku FAM, zokhudzana ndi malo omenyera mpira a Bingu National Stadium, kuti pofika pa 14 July kumene kukhale kuti zonse zili bwinobwino. Apo bii, ndiye kuti Malawi ikuyenera kuti ichoke kuno kukamenya kwina ma World Cup qualifiers. Tilinso ndi nkhani za nkhonya. Monga mukudziwa, Superior Boxing Promotions inakonza ndithu nkhonya ku M1 Center Point mu mzinda wa Lilongwe. Iyi inali nkhonya yoyamba kuchitika mu mzinda wa Lilongwe chiyimitsireni masewero amenewa kamba ka mliri wa COVID-19. Tili ndi izi ndi zina, takhalani pomwepo. Sabata latha mmene timachoka pano nkuti titakusiyirani mkute, ndiye makamaka nkhani yake nali yokhudza officiation ndi zomwe anthu akukamba kuno ku Malawi malinga ndi nkhani imeneyi. Chinetsadzayi kuti njovu mnyanga ndi game ya Red Lions ndi Silver, komanso Moyale ndi Tigers. Mkatikati mwa gamemonso tikumva game ya TN Stars ndi Bullets. Ndiye pa zifukwa zimenezi SULOM inakhala pansi ndikupereka verdict, akapena kuti suggestion, kuti a referee association ayimitse ma referee angapo, pamene toyimbira angapo asayimbirenso mpira mpaka season iyi ithe. Ndiye tinafuna kulankhula ndi eni ake amene amayang'anira anthu oyimbira mpira kuti kodi pa nkhani imene akudziwapo chani ndipo amvapo chani. Ife tinalankhula ndi general secretary amene mlembi wamkulu wa National Referees Association, National Football Referees Association, bambo Chris Adamson Kalichero, kuti atiuze mbali yawo. Malipoti a SULOM ndi awiri, Red Lions Silver komanso Moyale Mighty Tigers. Chimene tinaona kwambiri ma zimene analemba a SULOM ndi zakuti anapereka verdict tofuna ma referee amenewa asayimbirenso mipira yathu kwa season yonse, mmalo moti akadanena kuti tatiunikirani ma referee amene, because technical point of view, ifeyo ndi anu ake amene timayang'ana kwambiri za malamulo ndi behavior ya ma referee. Ndiye tinadabwa, tsono nkhani imene ikukhala bwanji? Apereka kale verdict, ndiye tikukunikira pamene tikukunikira pamenepo tikuti iwo anakhoza kapena sanakhoza. Kusonyeza kuti ngati ma refereewo panali investigation or inquiry, inuyo ngati a referees committee simunatengepo mbali? Ah, palibe china chilichonse chimene chabwerapo apart from that verdict. Ndiye mukatino mkumano wa ma referee kuyang'ana zimene zikuoneka kuti ma referee panopo akukhala anthu amene akunyozedwa pa wireless, ma ground, kuopsezedwa ndi kumenyedwa kumene, kuphatikizapo ngati nkhani imene inachitika ku Kalonga. Ngati ulikulu la ma referee, muli ndi uthenga wotani? Poyamba, I think we are target of all nuisances, all problems. Ndimakuwuzani kuti kuli mabuku a laws of the game, and ifeyo we are guided by laws of the game. Atabwera, mtabwera pa law number 5, imakuzira mtunda kuti referee ndiye officer in charge wa mpira, ndipo ngati ndi officer in charge wa mpira, akhoza kuyimitsa mpira at his own discretion, kuchita suspend mpira, kupereka penalty. Koma matimu wauzidwa kuti azipanga respect decision ya referee. Koma ngati matimu sapanga respect decision amalifali, mwachitsanzo inu maphiri mwapereka penalty, ndiye ineyo mtimu yanga tikuti ayi, masapota sakuti so ayi, ndiye decision tengochokera kwa ndani? Kwa team manager kapena kwa masupporters? Ndi anthu akumalowesa kuti iyayi, ikoma video ikumaonesa kuti panalibe mwina penalty kapena panalibe chani. Pamenepa sizimakhala kuti video mwina imeneke mkonzi lifali. VAR imene mukunena, ngati imene kumaiko anzathu otchuka kwambiri ilipo, sikuti amangopita wina aliyense, masupporters onse kuona VAR. Pali anthu ake amene amakhala responsible for that. Ndiye anthu uno kwambiri, including inu ma reporters, mmakonda kutenga information kuchokera kuma ma supporters, penalty, kapena kwa team manager, pomwe buku ili law number 5 ikuona kuti officer in charge ndani? Referee. Referee. Amenewo ndi a Chris Adamson Kalichero, amene ndi mlembi wamkulu wa bungwe la oyimbira mpira wa miyendo muno mMalawi. Ndiye titsekule tsopano kuti tilandire nkhuminkhumi zimene zili pano lero. Chifundo Dennis Phiri komanso Henry Gombe, takulandira. Kuti chani chichoti? Nkhuminkhumi, akuluakulu, midzwanya, akatakwe, ana matetule, ana manyonyolo, ana malamba. Chilipo afuna iye. Akuone. Chabwino, nkhani ndimene tamva apayi, akufotokoza momveka bwino akalichero kuti football rules number 5 ikukamba zoti referee ndi in charge wa game. Ndi malinga ndi ripoti la akalichero, mmene amacheza ndi Chifundo, anakamba zonena kuti ife sitikudziwa chilichonse, all we know is a verdict that has come out, kapena chigamulo chimene apanga ndi chimene chatipeza ife, koma zoti kwatani kwatani, inquiry, sitikudziwa pachiti, sitinauzidwe. Kuti tinene kuti Sulom idakhoza kwaponya uko malifari nkuyamba kufufuza paokha, anagwiritsa ntchito njira yanji wokuti apeze zolakwika za malifari, ngati pali kulakwikadi? Tiyambe ndi Henry Gombe. Well, choyambirira, I think ndinanenapo ineyo kunena kuti verdict imene inachoka ku Sulom napo kuzana ndi maref, because game yake ndi ya Silver ndi Red Lions, Jimmy Phiri and my assistant ake ananena kuti anthu amene ajawo apasidwe ban for the rest of the season, asayimbirenso magame. So mene verdict inatulukira, sinatuluka ngati recommendation, inatuluka ngati decision imene apanga a Sulom, kuti Sulom yapanga ban ma referee. And then kumapero kwake kumene amaonekano ngati no atiuza kale sentence yoyamba kuti aapanga ban ma referee acha, then kuzanena kuti tikupanga recommend ku referees body. So it's like they have already made a decision, now they are recommending the decision yoti apanga kale ku body ya ma referee. Then kana akalichera akuwuzani kuti ifeyo sitinalandire dandaulo lina lililonse, chimene talandira ndi recommendation osati dandaulo, koma talandira kuti tangoona kuti okay, akuti ifeyo tipange rubber stamp decision imene apanga asulom yopanga ban referee amene uja. Ndikana akuwuzani zimene zakalichero, chifukwa kuti iwowo sanapangidwe engage pa zolakwika zimene zinachita marefari. Sulom idakhoza? Sulom sinakonze, chifukwa discipline ya marefari amapereka ndi a Referees Association ndi board yawo kumeneko, kumene amapereka discipline ya marefari. Pakati apa pakhala pali pakopidwa zinthu zambiri. Panopo tikayang'ana mipira mmene ikuyendera, pakumaoneka kuti pakumakhala inde zolakwika zikumakhalapo, ndiye zikuoneka ngati kuti mwina bungwe la marefari likumachedwa kupanga act kapena silikupanga act, because the public expectation ya kumatimu uku kwa anthu akuona kuti refa akangolakwisa, Referees Association idzibwera nkumapereka dzilango. Refari akangolakwitsa, wayimbira mwina panali Wayimba mwina penalty, walakwisa, waona iyeyo ngati ndi penalty, ameneyo basi alandire chilango. Akapanda kulandira chilango, akalichero mupanga chani? Hey, referees board, zoyankhula zambirimbiri. But my question is, kodi ndiye kuti referee akalakwisa ground mucha basi apatsidwe chilango? How many mistakes do we see marefari akupanga, even mipira timaonera yakunjani? Ma mistake kumaona olo ku Europe komweko we have seen ma mistake ku Europe, tikuona ndithu zikumachitika penanso. Okay, VAR ali apo, pali ma instance enaona kuti referee sakumapanga even demand VAR. We have seen that happening, kuti aa, nanga so apa ndi chani apa? Amene wapereka mwina kona, koma taona zimene zachitika apa, wapanga wepo, mwina sanaone anali angle imene analiyo, sanaone bwinobwino kuti kodi chimene chichitika pali paja ndi chani. Ndi are you telling me kuti referee akangopanga mistake, basi referee amene apatsidwe chilango? Akangopanga mistake, chilango? Alipo munthu amene samapanga mistake? It doesn't make sense. Chamuno. So for me, yes, marefari akumatha kulakwitsa, akumatha kulakwitsa, komano it doesn't mean kuti referee akangolakwitsa basi alandire chilango. Akangolakwitsa basi, apaipo wayimba penalty, simene okhala penalty, ban the rest of the season. Chifundo. Apanga investigate iwo aso, because look, if Sulom comes to a point yona kuti referee ampange ban for the rest of the season chifukwa choti anapereka penalty, anayimba penalty pamene simene okhala penalty, then atiuze kuti apanga investigate and they have found kuti ma reasons amene ref anayimbira kuti ikhale penalty pamene sinali penalty ndi amene apangitsa kuti ref yampange ban the rest of the season. Probably maybe ref tapeza kuti mwina ref anayenda ndalama, mwina tapeza kuti ref anapanga chinyengo, mwina tapeza kuti chani, koma za ground zoti ref wayimba kuti penalty pamene simene okhala penalty chifukwa kuti mwina anali angle ina yake, ndiye basa kuti banned for the rest of the season, iyayi. Chifundo. Ndebwe zimarifari tu padziko panopo, tilibe marifari. Kunena kwa akalichera, kunena kuti referee ndi in charge wa mpira, ndikukhulupirira kuti lamulo limenelo talifufuzafufuza nafenso, taliona mu FIFA rulebook, kunena kuti football rules, kunena kuti rule 5 ikutiuza za role ya referee. Kodi mwina mwake nkutheka kuti anthu ena tikuyendetsa mpira koma malamulo a mpira sitimadziwa? Zikhozotheka. Tinene kuti mwina ku Sulom buku limene sadawerenge, malamulo a referee sakwadziwa? Ndikukhulupirira kuti ku Sulom buku lanaliona, koma monga maimelo ambiri amene timatha kupangidwa update, olo mabuku amene timatha kupanga download nkusawerenga, ndi buku limodzi lomwe lisakuwerengedwa ku Sulamuko, buku limene lili la laws of the game. Malamulo ndi 17, si ambiri. Hayi. 17 wokha basi, amangokupasani ma specifications. Nde mwina wina nkumati, ya, izonso ni mmene amayendetsera kwinako, koma kunoko tasintha. Nde mwina ndinene mosapsatira Chichewa, pali malo amene timu kapena dziko limalolezedwa kusintha mu malamulo a mpira, si malo ambiri yayi. Anachita kupereka kuti malo awa dziko litha kusintha, and zambiri zili ku under, kumpira wa anako, about under 20 kumatsika mmusi uku, ndi komwe kumaloledwa ma modifications ena ndi ena, koma zambiri amaperekabe kuti tikuyeneka kutsatira mmene zilili. Referee law number 5 imaneneseratu kuti referee ali ndi mphamvu zonse za pampira, akuyendetsa mpira molingana ndi malamulo a mpira amene amanenedwa kuti laws of the game, molingana ndi bukulo, kuphatikizapo kumulola kuti apange mamisteki monga munthu. Ndipo pamene pakuvuta, ndiponena kuti kuli mavuto amene akubwera fa chamene chakupanda kwa ma academy, chifukwa player amene anapita ku academy ndi kuphunzitsidwa mpira akudziwa kuti ngati kochi ngatinso ophunzitsa ku academy walodziwa za mpira akudziwa kuti malamulo a mpira akunenetseratu kuti tikamumvera referee olo atanena chosemphana ndi chomwe chatani? Chachitika. Chachitikacho, chifukwa amaloledwa munthuyu, chifukwa referee amaonera maso awawa athu anofuwa, alibe replay ayi, amangoona pamene pacha, nde ukaona nkupanga chani? Chiganizo. Ngakhale omenya mpira umene ena afe tamenyapo mpira, sindikudziwa ngati kwa azathu mwina amene munakulira muma ding dong simungaudziwe. Ife tinamenyapo mpira timati woyeza, timakhala mwala uku, uku mwala uku, nde munthu amangoti tikamenyera mmwamba. Gokipa amangoyeneka angoyeza. Angoyeza sichigoli. Akangoyeza siyani chimecho sichigoli yayi. Kaya wauyeza, wadusa, ndio mapeze kati wayeza, mpira uja wadusa uko. Koma ngati amene akutilamulira anthu amene anena kuti mpirawo sana uone ukudusa uku, kwa uone ndi wayeza, basi. Sichigoli. Timavomere, timayeneka kuvomereza kuti sichinatani. Komanso amene tasewera monga magolo amene alibe neti, timapezeka kuti mpira uja waumenya, mwina wangodusa mwamba pagolo waja pang'ono, ena ake akathamanga, lifali nkuimba kuti Chigoli. Chagola. Chimakhala chigoli. Chimayeneka chikhale chigoli chifukwa choti izozo malingana ndi ma conditions amene tilipo, tikuyeneka tikhale ndi malamulo amene tingakwaniritse. So izizi zonena kuti marifali ayi, mwakuti mwakuti, sizinakhale bwino. Number one, ndiye pali mistake yayikulu yomwe apanga a SULOM, ndiyopanga discredit marifaliwa, chifukwa these are professionals amene mawa mukuyeneka muyembekezere kuti akuyendetsa game. Ndi Mlandu komweko. Mlandu omwe mungamuyimbe referee ndipo pokhapokha mutaona kuti decision iyo yolakwikayo anapangira dala. Yes, there are reasons to that. Kuti anachita kukonza kuti apapa ndimba molakwika. And inuyo muli nawo umboni oti iye adapanga ziti? Zimenezozo. Zimenezozo. And ban yake simakhala ya jen season imodzi. Ayi. Ban yake ndi ya moyo wake wonse, chifukwa tsiku lina adzapangisa chipwirikiti. Nde zimene zizi zikundisonyezabe kunena kuti mwina Henry amakonda kuti mpira wa kumalawi kuno ndi wachi amateur choncho. Ndi amateur kumene. SULOM ikuoneka kunena kuti mwina ligi ija ma player aja ndi ma professional, koma ku SULOMuko, SULOMuko kuli amateur. Ndi amateur sports administrators. Nde ndizomvetsa chisoni, zokhumudwitsa, zochititsa manyazi, zokhudza, zopweteketsa mtima, zowawa kwambiri kukanena kuti ligi yomwe timayembekeza kuti kukhala za zeru, nde woyendesa akakuyenda kukhalanso azeru za mpirazo, akukakhala anthu achibwana chencheni chomwe sakutsatira malamulo a mpira. Chifukwa nde kuti kodi zimenezi ma player athu mukazoloweza zimenezi mu Super League, akadzapezeka kuti ku AFCON chigoli changu zangosokonekera pena pake, zidzatha bwanji ndi referee? Chabwino, tili pompo kumene kukwene kukhala legal advisor. Aliko akada mmanja Innocent. Mukuona kuti agwira ntchito yomwe? Nkhani yomwe ikubwera ndiyonena kuti iwowo mwina akuti ndimangomva kuseri ndizonena kuti khangati mu discipline samatanimo, ku disciplinary samakhala nawo ya. No, akuyena kukhala. Iwo ati amango ndiwongopereka upangiri. Upangiri. Nde mwina ine yake a SULOM siku yake tikadzati mwina mutayitana pa Sports Axis pano abwera Bwere. nkulongosola kuti zimakhala bwanji. Koma ndikukhulupirira kuti apapa izizi ndi zifukwa zokwanira kunena kuti tilembe kalata yonena kuti anthu amene akuyendetsa SULOM apume, chifukwa izi zakupangazi sizampira. And izizi olo ku FIFA, ndikunena pano, we will be backed kuti anthuwa awononga mpira, chifukwa pamene mwangompanga discredit referee, ndekuti mpira uja mwausongoneza wonse, chifukwa ndekuti aliyense famuone pano pa masapota ukumati chikangoti chomwe sikugwirizana nacho adya ndalama. Mwinanso izinso mwina nditengereponso mpata kulankhula anthu anzathu amene muli m'mawairesi, anthu amene mmayankhula m'mawairesi, mmapanga za masewerozi. Pena pake mtimadziwa mpira mudamenya muli wana, mwina mudathamangapo pa ground, mwina mudamenya mpaka mu Super League, kaya mudamenya, koma mpira omwe mukubwera pa radio simukubwera kudzamenyanso mpira ndi mendo ya. Takawerenganiko malamulo a mpira, mudzilankhula zomwe mukuziziwa. Fuka ambiri ndikumva kunyoza malifali, lifali pene pachasanaone bwanji, video ichita kuoneseratu iweyo video. Akayimbira angaone. Iweyo video number one, iweyo akuwakuuza ndani kuti video ndi reference ya kumpira? Wakuuza ndani? Ndipo zayamba liti video khala reference ku Malawi? We have not adopted. Mmapanga adopt video pokha pokha mukakhala muli ndi VAR nde ayipanga certify, koma osati chibwana chomwe ndikumvachi. Nde pena pake timina tizuzanikonso ku maredioku, tichinji, tikhale anthu azeru fa mumayankhula kugulu. Ndaona ku Area 49 kumene makhala kunali ligi, mpira wasongonekera, ali lifali anapereka penalty, anthu ammenya mas player chanchani, mpaka na basi ligi aitesa. Kuona makhalidwe amene wakuona kuti ndi zomwe zomwezo, hande kuti basi fori waja ndalama, koma atati aonere ku Super League mukupanga zabwino, koseku kumusiku zichita trickle down. No, ndikuonjezera zimene wayankhula Chifundo. Ndimafuna ndifunsefunse kuti pamene SULOM yayamba kudya marefu, sifa uku ndikudya marefu, moyo wa referee ngotetezeka kapena uli pa chiopsezo? Nanga titani kuti tikonze zimenezi? Moyo wa referee suli otetezeka ndi kale nkale nkomwe, chifukwa mukati muone zimene zikumachitika kumpiraku, pena pake zikumachita kudabwisa kuti kodi mkwiyo umene uwu kwenikweni ndi chani? Kunyoza marifari, kutukwana marifari. Ndinaona game ya Blantyre derby ya Wanderers ndi Bullets apo pa Kamuzu Stadium, mayi uja Benadetta Kwimbira. Kwimbira, yes. Ref amene she's doing very well pa international stage, World Cup. Ngati pali ref amene mwina ulo kunjaku akamati kumalawi kuli referee mwina amaina mayi amene uja, chifukwa mayi amene uja tournament iliyonse yayikulu akumapita kukayimbira. Pano apita ku Olympic, World Cup amapita, komano anatukwanidwa mayi uja pene pacha mpaka mayi uja kuyenda pambaula. Uyu amayimbira game ya Karonga ndi Mese Kaira. Silver. Mayi uyu Mese Kaira mpaka kulira mzimayi, eh? So the anger yumachita kudabwisa kuti kodi mkwiyo umenewu ndi chani? Zambira zomwezi. Ndi zampira zomwezi, komanso olokuza kumpirako masapota kupya mtima, kutukwana marefari, ma officials kutukwana marefari. Zinachitika pa Karonga zija mpaka kuphwanya basi ya Silver, kuphwanya galimoto ya CEO wa Silver Chimbali, kuphwanya galimoto ya makochi ya Silver. Kuti kodi kwenikweni nchani? What's at stake? Chifukwa ine ndionera kuti marefari is not the only problem kumpira wa ku Malawi. In fact, vuto la marefari ndi vuto lochepa kwambiri, koma mukaona mpira wathu ni mpira wopanda pake. Lerolo mukama ndiye ndikumada kuti lerolo tingotenga Silver Strikers, awina league, atenga championship, ndalama imene angapeze ndalama zingati? 15 million kwacha. Banki apasa ndalama zingati? 500 million kwacha. Ndalama zimene apatsa banki kuti ayendese season inoyi, akawina league kukhala champion, ndalama zimene angapeze 15 million kwacha yokhala champion. Get revenue, Silver Strikers ngati atapeza ndalama zambiri mwinaso 15 million kwacha imene 30 million. Sale of merchandise, pano ayamba kumagulisa majezi kumene kucha. Atati agulisa, ayenda bwino malonda otu, atati ayendako bwino mwina season ino, mwina tingwayika kuti mwina apanga ka 10 million, komanso profit izindikhupa tingafika kuona koseka. Ndiye kuti season yonse ngati apeza ndalama mwina 40 million, koma alowesa ndalama zingati? 500 million. Ku Bullets the same thing, Nyasa jekuwapasa ndalama, komatu matimu amene ati akupanga commercialization yoti every season kumapasa ndalama. Business yanji yosapanga run pa yokha? So matimu awa zikumadabwitsa khangati kuti akawina ligi mwina awina alandira 1 billion akawina ligi, because the anger sikugwirizana ndi what's at stake. Ndizumadabwitsa kuti mkwiyo umene ndi chani kwenikweni? Sizikugwirizana ndi komwe. So if you say kuti moyo wa marifari ndi otetezedwa, marifari moyo uli pa chiopsezo, because we see what is happening: kutukwanidwa mpaka wabwera bwinobwino rifari ku ground kudzayimbira mpira, pobwera ku nyumba wapita pa mbawula ya polisi ukamsiya ku nyumba, and then you call that uje. So tinene apo nena kuti what Chifundo has said is very true, and apapa Sulomo yapanga set very bad precedence, chifukwa ndiye kuti what it means here is kuti referee wina aliyense amene atayimbe penalty, mwina atayimbire kuti ndi penalty pamene si penalty, azipangidwa ban for the rest of the season. See, that's what they want. Basi, ndoti referee akangolakwitsa kuona ngati ndi penalty pamene si penalty, banned for the rest of the season. Are we saying here kusulomuko kapena are they agreeing kusulomuko kunena kuti referee sakuyenera kupanga mistake? Is that what Sulomu is saying? Iwowo akatenga mawiziro kusulomuko, alowe mbwalo akayimbire iwo, sakapanga ma mistake? That's why ndikukuuzani kunena kuti referees makes, amapanga ma mistake world over, koma mmamva kuti ati referee aja analakwisapo, ambana, analakwisapo, ban, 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 ban. Ndivonana kuti pamakhala zifukwa, and mukaona verdict imene achokera ku Sulomuyi ndi verdict yoti tonse tikudabwa kuti anthu amene wawa kwenikweni zampira amazidziwa? Mwina ndinkana pakhala makozi una kuti I think Sulomu ingotha because it's useless, sikuthandiza mpira kuno kumalawi. Look, akuti apapa anakhala pansi, ati they have used video evidence nkulemba ndithu chikalata. Sulomu kulimba mtima, ati nkumalemba mchikalata mwawo, ati we have used video evidence. Which video? Anditaona kuti sinali penalty. Which video? Kodi Sulomu imajambula mipira? Sulomu ili ndi television, official television yoti iyi ya Sulomu imene ziyajambulira mipira? Ati they have used video, and video imene ayusa amateur video, one angle only, one angle, and they are basing their decision on that amateur video. Akuti tayuza video, video yake ichi, okay? Chabwino, Gome. So tonse tikudabwa kuti kodi chimene chikuchitika kwenikweni ndi chani? Komano kunena apa, tinene kunena kuti what Sulom has done is very wrong. Sulom cannot proceed kumapanga punish marefari for every single mistake imene ikuchitika kumpira. In fact, Sulom, what they have done, I think they just want to impress. Akuti fulana anthu akuyankhula kwambiri, anthu akuyankhula kwambiri, ifeyo tingoyambana, ifeyo kumapereka zilango. Amatero. Chabwino, kukhala ngati kuti analowera mu mputo mwenu wake kuyamba kugawa ndiwo anu ake asakudziwa. But at the same time, FAM yabwera ndi statement inena kuti chifukwa cha zimene zikuchitika kumpira kuti refereeing ikuvuta, akutero FAM. Ndi afuna abweretse technology mu mpira wa ku Malawi kuti ithandizire refereeing. Chifundo, tili nkuthekera kuti tikhoza kupanga zimenezo? Mwina mwake. Mwina chitani? Mwina ndikhoza kunena kuti FAM sindingadziwe ngati ali ndi kuthekera kapena alibe kuthekera, chifukwa choti paja pamazabwera ndalama zina zimachokera ku FIFA, mwina Zimene sitimaziona. Zikhoza kugwira ntchito imeneyi. Sitikudziwa. Koma mwina ngati pa mavuto wa achuluka, ineyo, kwa ineyo ngati Chifundo Phiri, mwina ndikanakonda kuona timati AAL, pamakhala second assistant referee, ena amamuti advanced assistant referee, ena amati assistant referee. Ndi amene ndikanakonda ntamuona. For a start, yes. Kuti ifa iye amayima mbali ya golo, iye ama nkhani yake kwambiri kumakhala kuona mapenalty ndi kuchitanso act ngati goal line technology, ete? Ndi munthu amene ndikanakonda nditamuona mbali mwina kuti angonjezera awiriwa, chifukwa izizi mwina ndikhoza kunena kuti, mwina ndinene muchichewa chonena, muchizungu choti zikhoza kuonekera kuzotheka, muchizungu is realistic, chifukwa mukandiuza zonena kuti mwina mwake ma technology zake, poti sindikuza technology yake akunena iti, chifukwa technology ndiyosiyanasiyana, eti? Kamba takamba za VAR. VAR. Ndi goal line technology. Ma technology enawo ndionena kuti timene tiyang'ane maiko mwambiri mu Africa munomo, even oti anapita ali pasogolo kwa ife kwambiri, ali ligi zawo zili even ndi ndalama. Ku Africa kuno kulibe. Ambiri alibe, chifukwa china chomwe ndikunena nchonena kuti nkhani zinthu zili ndalama, number one. Two, ndife anthu amene tikukanika kale kuti tikhale ni ligi yathu izipanga ndalama, kuti ikhale marifali athu aliye bwino, ma players athu achokepo bwino, mabolera achokeko bwino, even aeni ma ground alandire ndalama yabwino. Ndiye kuti tikanena kuti mukayika ma technologies kumeneko kumalo kale kopanda kale security, ndikukhulupirira kuti ndi ganizo lomwe mwina mwake litayang'anidwanso zitha kukhala bwino, chifukwa pali zinthu zambiri zomwe ndikhoza kukhulupirira kwa ineyo ngati munthu zomwe ndikuziona kuti sizidafike kuti mukapange zitizo zimenezo, chifukwa ma technologies ena amafunika, ndi ofunika kuyika, amafunika kuyika nkukhazikitsa kuti akhalire pamene pacha, and ulemube wali kwalifali ukuyeneka kukhalapo, chifukwa kodi amayesa ndani goal line technology akabwera pa ground? Amayesa ndi referee, ndi amene amayesa, ndipo ali ndi ufulu wonena kuti ndigwiritsa ntchito kapena ayi, chifukwa chani sili bwino nde sindigwiritsa ntchito. Ali ndi ufulu umene nde ya. Gome, ndalama zimene FAM ingagwiritse ntchito akubweretsa technology, atati banja azipange channel ku mwina more advanced kapena more training for refs, mwina ma refresher courses? No. Sizingathandize? No. Kuti mwina mavuto ena ndi ena, mwina to bring confidence kwa Fundo is bending here. I cannot, ndipo I do not tolerate that word yonena kuti ma refresher course ya marifali. Ndati marifali alibe vuto. Yeah, No. So why are you bringing a refresher course? No. Makochi ndi amene afunika aphunzitsidwe mpira. Sino. Ma official amatimu ndi amene afunika aphunzitsidwe mpira. Musa referee is a saint in this one. Alibe vuto, musiyeni. Training ipite kumaref. Ipite ku makochi akusulamo, anthu oyendesa mpira akusulomo abwere akaphunzire malamulo a mpira. Pangani seminar, akaphunzire just one week, akaphunzire laws of the game. The whole Sulom committee. The whole Sulom committee. Ngalo in class. Ndi atola nkhaniso kuti kumene kukaphunzira laws of the game. Referee musiyeni, alibe vuto. Ndi komanso mutenge ma chief supporter onse kuti azikaphunzira bwera. Akaphunzire mpira kumeneko, tisamangomva kujaku kumangolankhula motumba, munthu osadziwa ndi malamulo a mpira omwe, kumfunsa kuti mpira amapopa pa temperature yanji, pa ujeni yanji, sakudziwa, pressure yanji, koma busy kulankhula kwambirimbiri. Akaphunzire kuti mpira amapopa pa pressure yanji. Akaphunzire kuti ground ili ma dimensions ake ndati. Kapinga amayeneka kukhala ofika wantali bwanji. Akaphunzire mpira kumene koko. Masapota kungolankhulalankhula mmalomo. Malifali asiyeni, alibe vuto. Ku Sulom kuli anthu osatha mpira. Sakudziwa. Sakudziwa za mpira. Seminar a FAM konzani, koma ikhale ya makochi. Kwa makochiwa amangodziwa player thamanga, pita uku, chenja. Komanso makochiwa sadziwa all even ma position in ground alimo angati. Fambiri wati kafunsa all even formation, mukusewera mpira wanji, kuyankha go. Amene wandamira afunika kuphunzitsidwa mpira kwa malifali. Ayi. Malifali alibe vuto, asiyeni. Ma refresher courses. In fact, Ma for your information, Awa ndi the problem is not kuti ma refresher courses ama referee. No, ma referee watu, ref akafika point yona kuti mpaka wapatsidwa whistle kuti ayimbire game ya Super League, ndoti wadusatu mayeso. Laws of the game ija akuiziwa, malamulo aja akuaziwa, chifukwa ndoti waphunzira, wazidziwa, wakhonza mayeso, akupita kukayimbira. Akuti ayi, marefari panopo akumangokhalira maujeni, akumangokhalira ma fitness test, ma fitness test. Ofunika marefariwa adzilowaso mkalasi, osamangokhalira fitness test. Ah. Kodi akuwuzani kuti marefariwa malamulo ampira sakuwadziwa? They know. Akochiwo mpira saudziwa, malamulo a mpira sauwadziwa ndi akochi. Anthu akuSulomu, kuSulomu ndine ndalimbana nako lero. KuSulomu anthu akaphunzire mpira, and zimene solo mwinaso anza athu akuja akuzotithandiza aku Sports Council ndi aku Ministry of Sports. Ndalama a FAM auzeni kunati tapangani ma chief supporter, timu inayonse itenge masapota ake ofunikira aja amayima, mabouncer amayima tikamafuna, amatchingira ma player aja onse akaphunzire mpira kuti paipa chasipoyima iwacha fanyansi zili kumene kuchako. Now, you talked about the issue ya FAM, kuti a FAM kuti mwina to resolve this issue abwerese technology kumpira, which of course ndiye kuti as it stands right now we are talking of VAR kapena goal line technology. Ndene ndimanena kuti zoona Football Association malo momwe makambirana zokuti mukonze mpira wathu omvetsa chisoniwo kuti at least mwina tiyambe kuchita bwino, ndiye muzikatiuza lero zoti mufuna mubwerese VAR, mufuna mubwerese technology. Is that a priority? Is that a priority kumpira wathu? Mukaona mpira wathu umene ukuyendera panopo, is that a priority? Pa South Africa pompa apa VAR palibe. League ya pa South Africa akumenya, VAR palibe. Ndiye lero mukanene ife oti mpira wathu mulibiretu ndalama ine aliyonse, muzikatiuza za VAR lerolo, muzikatiuza za technology, goal line technology lerolo? Osayamba mwakonza kayi mpira ubwanji? Matimu akuvutika, akumenya mpira opanda pake. They are not benefiting anything kumpirako. Maplayer akuvutika, marefari ndi awa angogwira ya volunteer basi, they just Nkhani volunteer. Lero wina zina kuti afuna abwerese VAR. Kodi technology akabweresa izafuna maintenance, zikukanika kale. Kodi maintenance azakapanga ndi wa FAM? No, what it means here ndiye kuti Then FAM and another thing. So ndalama zimene zomwe moti zipite ku VAR ikani ku ligiko. Yeah, komanso Ligi yopanda pake, ligi yopanda achite ndalama. set ma standards ama ground kuti azioneka bwanji, ma sanction nakamba kalekale. Maona zomwe ikupanga CAF, ground limene kukhani ma standard awa nikazi kama nthani ake and akupanga enforce ndi zakukaniza ni ground lanu. I mean, the problem ya mpira wathu kumalawi kuno, ndakuza ndikale kuti referees are not the only problem kumpira, and they are not even the biggest problem. They are not the problem. They are not the They are not the problem. Are not The a problem. Problem ya mpira wathu, we have had people amene akuyendetsa mpira amene za mpira sakuzidziwa, people who are so incompetent, amene alephera kuukonza mpira wathu kuti ukhale mpira wopindulitsa, mpira weniweni, for a very long time. So lero Football Association of Malawi cannot come ndikumakamba za VAR lelolo. Ayike ndalama ku league uko. Chabwino. VAR league ya amateur? Nkhani Ipange league ikhale nkhani professional. Ndi imeneyo kuti Ndiye muzitiuza za VAR. Ngati mwina pali makobidi ene pena pake ndikuti achite ndithu ma refresher course a akuluakulu oyendetsa mpira mdziko muno. Sulomu ikalowe mkalasi. Uku ma chief supporter, ngakhalenso ma journalist, chifukwa zikhala ngati kuti ife amene tili ku media tikukolezanso moto umene ukuyaka mdziko muno kumpirako. We are to blame and we have to shoulder the blame and take it upon ourselves to become responsible reporters and journalists in sports, especially football. Chabwino, tione nkhani ya FDH camp. Apapa tiyenda mothamanga kwambiri chifukwa zinavuta weekend imene kangati matimu akuluakulu anafinyidwa pakhosi. Mwina matimu ang'onoang'ono amene matimu ang'onoang'ono anakonzekera bwino kwambiri. Taona casualty, Civo ithu yatsala. Ndi Sable Farming, nyamata apo panjuli apo atulutsa Civo kumeneko. Wanderers yapulumika Nkamwambuzi ndi Chitipa. Kalonga. Bullets, I mean, ndi Kalonga. Bullets yapulumika Nkamwambuzi ndi Brestris. Yes. Oti magemu ambiri nali mwachipenotepenote. So possibly that tells us kuti kutsogoloko tiyembekezere zinthu zikuluzikulu kuchokera kwa minnows kapena matimu amene timaona ngati ang'onoang'ono, chifukwa akukonzekera bwino kwambiri. And possibly as we go along, kutsogoloko there are more surprises. You never know who, kuti dark horse ni ndani mu race imeneyi. Chabwino, tione ku CAF ma recommendations amakamba chifundo apo yatipatsa July 14 kuti zimene iwo ma specifications amene akuwafuna akhale kuti achitike pa Bingu National Stadium. Otherwise Malawi tembezoti kamenyambira ku Zambia, ka ku Zimbabwe, ka ku Mozambique, World Cup qualifiers ngati home ground, which is a very big disadvantage. Gome, pa ndondomeko imene apereka a CAF, chifundo sodzimva nawo, anena kuti maiko amene anabanidwa kapena ma stadium, ma facilities amene anabanidwa alipo 8, kuphatikizapo Malawi. Pali maiko ngati Burkina Faso, Central African Republic, Liberia, Mali, Namibia, Niger ndi Senegal, kuphatikizapo Malawi. Ndiye anena kuti iwo akufuna kuti ifeyo tokha, they're doing it on trust, tipereke ma recommendations, titumize anthu athu aku association yathu imene imetesa mpira, FA, ipite kumeneko ikaone kuti zimene CAF ikufuna malinga ndi ma rules a FIFA zili okay. Ndikuwatumizira. Ikatero ijambule pictures and videos, itumize. Ndi akunena kuti mukatitumizira, sikuti tavomera, tili ndi ufulunso wotumiza anthu athu kudzaona kuti mukunena zoti zoona, chifukwa mukhoza kutijambulira zakale. 14 July, tikukamba zoti mawa ndi tsiku lomaliza la mwezi wa, it means we've got like 15, Of course, yeah. 15 days to go. Kodi tayambapo kale ndondomeko zokonzakonza stadium? Stadium yo ipanga pass? Ya, choyamba ndinene apa kunena kuti Bingu Stadium kapena decision imene inabwera yonena kuti kumalawi kunoko sitingamenyenso mpira, tikuyenera kuti tipeze mwina dziko lina loti tikamenyere mpira ngati home ground, inabwera decision imeneyi chifukwa cha chibwana chimene chinachitika ku Football Association of Malawi. Chifukwa mukati muone, Football Association of Malawi amakakamira kwambiri pa Kamuzu Stadium, and pa Bingupa muona kunena kuti even nthawi imene inspection, I think, imachitika ya Kamuzu Stadium, Bingu sinayikidwe pa list, chifukwa what we were told was kuti Kamuzu Stadium singapange host ma games. Bingu was not there on the list. And then pamene kunabwerano nkhani, hiyayi Bingu, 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 iyayi pali mauzu pa Bingu, iyayi pa Bingu pacha, zambirimbiri zinayankhulidwa pacha, boma lukanika kusamala ground. Ina even said kuna kuti on this issue we cannot blame the government on the condition of the pitch, because chinthu chija chinamangidwa, and for your own information, chinthu chija chinamangidwa ndi ndalama zambiri, ngongole kuchoka ku China, and ngongole imeja sinabweze sololo one tambala, about 29 billion kumanga chinthu ngati chimene chichachi. Koma chinthu chicha anthu amene akuyendesa mpira osamachigwiritsa ntchito. Nde and zinali zomvetsa chisoni kumamva ngakhale ma officials ena aku Football Association akulodza zala boma, blaming the government, blaming the Ministry of Sports chifukwa cha condition ya Bingu Stadium, kuti ati boma lukanika kusamala stadium. Okay, fine, boma lukanika kusamala stadium. Stadium uyo mmene inali bwinobwino, olo stadium uyo inuyo a Football Association of Malawi mmayigwiritsa ntchito? They don't use the facility and they are concerned on the condition of the stadium. Football Association of Malawi should not be concerned or with the condition of Bingu Stadium, because they don't use Bingu Stadium. They don't want to use Bingu Stadium. That's why every time they are presenting Kamuzu Stadium. In this case- So for me, chinthu cha chinafika size imene because olokuboma konso, ah, akuluakulu azingo basi na azingoonongapo ndalama, chinthu choti chingokhala. Then ndinanena ineyo kunena kuti there has to be a deliberate policy. Look, all these stadiums zimene tili nazo m'Malawi muno ndi zaboma. Ma stadium onse amene tili muno ndi aboma. That's right. Ndiye even paka mu stadium amakakamirapo afambo ndi paboma. Now there is no way tingaononge 29 billion kumanga chi stadium ngati chimene chija chizingokhala. Chabwino. Kubomako anthu basi comfortable, ku Ministry of Sports they are comfortable, really they are comfortable. Kuti chinthu chimene tinaononga ndalama zambiri mbichizingokhala chonchichi. Timaona recent pictures, even mipando ya pa VIP ija kumaoneka kuti akuluakulu zikukhala bwanji really? Ndiye ndinanena kuti Kamuzu Stadium ndi yaboma, Bingu Stadium ndi yaboma. Why can the government make a deliberate policy or kungobana ujeni Kamuzu Stadium as a government, kuti ifeyo Kamuzu Stadium taibana, imene sipanganso host ma international games? Chabwino. Not telling, because akauza afamba chamakula mtima. Yeah, interference, osauza kolowerayo, kungoza kuti ifeyo ichi tachibana, ma international games sichili condition yabwino. Chifundo, Ma give me international one word. games azibwera pa Bingu Do you Stadium see to make us use of Bingu Stadium. playing ma games athu ama qualifiers kumalawi kuno kapena tiuluka kunja? 50-50, 50-50. Bingu ikuyeneleka mayeso at all costs ikhonze. Ili ndi zonse zothekera kuti mayeso itha kukhonza. Koma? Koma apa vuto si FAM, apa vuto si Sports Council, apa vuto ndi ku ministry ino tsopano. Amene amayang'anira chimene chicha ali ndi vuto. Number one, anachipereka ku COVID ndiye chifukwa chinthu chicha mmene chinaperekedwa ku COVID sichimatani? Sichimagwira ntchito. Sichimagwira ntchito, number one. Number two, tibwererenso mbuyo, iyi nde ndizabwera ndipo ndizavina nkhanika mpaka kalekale. Whoever amene ananena kuti timange chimene chijacho in that standard anali ndi vuto. Chinthu chija cost yake, management cost, amwene, ndiyosamvetsetseka. Chinthu chimene chimafuna 60 man strong staff, awa sima stewards, simachani, oti angopezekako tsiku la game. This sima steward itu, awa ndi stadium staff 60. Anthu onsewa akufunika ma allowance. So you are talking of ma allowance awo, ngati ili ma 10,000, ndekuti imene iyi ndi 600 000 yapita imene. Ma stewards chimafuna almost 100. Apolisi chimafuna almost must be ka 110. Those are my recommendations ndi mmene chilili ndi kuchikiya kwake chipiko chimene chitatu. If you look at that, you are already hitting some millions. Ndiye magemu ambiri amene chimavuta chinthu chija, ku ministry ako akuyeneka avomereze kuti chinthu chija achipange subsidize, boma lidzingo chipasa ndalama chopangira manage yo ina yonse yonena kuti chikayonso kuti profit yomwe izi chizipanga, ndalama chizipanga, lizingobwerera uku. Koma zoti chinthu chachisewere pachokha chingachite stand kapena chizipanga ndalama ndi chosatheka. Nikana anthu asopalika azichithawa mpaka tichithawa mpaka nakalekale. But not national team. So ili ndi ufulu yochithawa. Ayi. Muli ndi mastadium, ngati muli ndi mastadium awiri onsewa apanga pasi ku FIFA, muli ndi ufulu osaka stadium ina. Then zomwe ndikuza kuti national team ija ndi yaboma, so as the ministry, as you are putting, I've already- as the ministry, Henry they Gome. should ensure kunena kuti that facility is Henry Gome, I've already said this before, zonena kuti national team, Malawi national team simavala flag yokha apa. Apa Amavala pamakhala zonse. pamakhala Oh, football emblem emblem ya football association, that much kusonyeza kuti it's an we they play because the affiliation ya FIFA, ndi affiliation ndi ya FAM. Koma So FAM has to make the decisions. So team ndi yandani? Kodi- Okay, they have to make a decision. I'm not saying kunena kuti, because if government Yeah, so they make- akauza kuti musamenye pa Kamuzu Stadium, Interference. pa Bingu. And akuza kuti interference. Koma kungoza kuti Kamuzu Stadium iyo paja ndi yathu. Boma iyambe kukhonza Kamuzu, ipereke chifukwa chokhonzera stadium. Tatseka Kamuzuyo, Zikomo kwambiri. magemu azibwera pa Bingu. Nkhani imene sidzata iya, nthawi imene sili mbali yanga, so I will not allow you to speak anymore. But 14th Kwa nthawi sili mbali yanga. The 14th So you forgive on the me. 14th day. Tikambiranenso nkhani imene Friday ifa nthawi sili mbali yanga. Thank you so much. Tingopita ku boxing makamaka. Like I said, Superior Boxing Promotion inakonza ndithu nkhonya mu mzinda wa Lilongwe, nkhonya zimene ndi zoyamba mu Lilongwe makamaka chisiyeni masewero amenewa chifukwa cha COVID-19. Ndiye main supporting bout inali pakati pa Abraham Nyilongo ndi Gogodo Ali Gogodo. Koma isanamenye fight imene, kunali Bison Gwayani ndi Wongani Kainga kuchokera ku Mzuzu. Bison Gwayani ndi nyamata wa mulilongwe, ndi akuluakulu amenewa anakutumula ndithu mpaka kuwaya 6 rounds. Mwina kungonapo kuti kodi anyamata amenewa anamenyana bwanji. Inali fight yabwino kwambiri pakati pa Gwayani ndi Kainga. Kenako Abraham Nyilongo ndi Gogodo amene wanso anakutumulana mpaka kuwaya, moti panafika ndithu pena pake kuti Gwayani anamugwetsa Wongani Kainga amene mukuoneramo ndithu. Koma anthu ambiri amaona ngati Wongani sapitiriza, koma anakafika ndithu ma round onse 6. Abraham Nyilongo kanali koyamba kulowa mu ring after tinene kuti. Chibwere chiloweni profession at the age of 43, kanaye koyamba kulowa mu ring, ndiye anthu ambiri sanapatse mpata kuti akhoza kuchita bwino ndi seasoned boxer ngati Gogodo. Of course you could see rust, komanso I think steam, mpweya unathamu. The boxing season sipano yanamuna anazatopa ndithu. Anyilongo afika sati kuponya chibakera kugona chokha, koma anthu ambiri amaona ngati mwina ayisira fight panjira chifukwa amaoneka kutopa, koma anamaliza ma round 6 poti mpaka President Alonzo Zimba anapanga congratulate mkulu amene kuna kuti ayi, waonetsa chamuna. It's not easy kumenya nkhonya kufika size imene ndithu you can see gum guard imagwa pafupi, kumakhala kutopa echabwino. The main bout of the evening inali pakati pa Salim Jazama ndi Grey Chinkwabulo, ndipo chimene ananena Jeffet Manjekere njakuti amene awini fight imene akumana ndi Ndodana Ncube waku Zimbabwe amene akhala kubwera mdziko muno miyezi ikubwerayi. Ndiye anyamatawa ndithu anakutumulana. Chinkwabulo anabwera ndi mphamvu kwambiri, koma tinadziona kuti mu second round zamuvuta, wagwa kuzagwaso, basi fight nkuthirapo, malinga ndi referee ande muyana ona kuti Chinkwabulo sangathe kupitiriza fight imeneyi. Ndiye tinalankhula ndi Salim Chazama, timve kuti kodi after fight imeneyi anati chani. Muyembekezere Salimu wabwino, Salimu Chazama akuthendedwa ndi coach Metazama. Muyembekezere boxing yapamwamba, ndipo ma fight tinaluza mbuyo chanelo kuti tinakhaliso sapanga concentrate za boxing. Now I'm back, the bad boy, the bad boy is back. Ndiye muyembekezere nkhonya zapamwamba ndithu, onse achagwa pasi. Ukati onse achagwa pasi, ukuyang'ana ndani? Boxer wina aliyense ali m'Malawi munomo amenyedwa, apitirira kumenyedwa. Amamenyedwa kale, koma papitirira kumenyedwa. Ndayamba papa. Chabwino, mwina kupita chitsogolo ukuyembekeza kumenya fight ya international title ku South Africa. Nkhonya imeneyi ili liti, kuikonzekera bwanji? Nkhonya imeneyi ili mwezi wa mawa, end July. Fight imene ndikuikonzekera bwino. Aona ali ngati omwapo mukudziwa inu, Gray ni nyamata wanga, koma kuti anthu ena bad mind anamusokoneza mwanayo kuti amenyane ndi ahedi ngati ine mphunzisi, anamusokoneza maganizo mwanayo. Mwana ali ndi tsogolo lalikulu and ndimampanga encourage, ndine ndemwe boxing, koma anthu enaka oyipa maganizo akhoza ndiphera tsogolo. Anthu onse oti ndimakhala nawo limodzi ndikumpopa mwana kuti amenyane ndine, azionera okha. Mwana wanga ini mtenga amafuna amuonongese boxing, ndimutenga, ndimupitiriza ndekha, apite kuchita bwino. Gray Chinkwapulo, ndipo ndimamunyadira. Pali Israel Kamwamba akusunga belt yanga, pali Goyani anandiwina ndikuchoka ku DRC, ndisali mu good shape, so ndestep imene ndikuitenga bwinobwino kuti ndafikira anthu amenewo and then ndipange concentrate ma international fight, chifukwa mmene ndinachoka boxing ineyo ndimene okhala ndi belt ya international, koma pakadali pano ndilibe chifukwa cha performance yanga inatsika, chifukwa ndinali kunja ndimagwira ntchito zina zapadera. So onse amenyedwa pana ma international fight. Salim Destroyer Chazama akunena kuti iyeyo akufuna apite chitsogolo, ndakuti koma anthu amenyedwa. Chabwino, tinayankhula ndi Grey Chinkwapulo amene analibe mawu ambiri olankhula, koma analankhula motere. Ah, basi ungovomereza mmene zimakhalira. Kupita chitsogolo tiyembekeze Gray utani? Pano kuti basi ndingobwerera mu gym, ndipambenso kukonzekera bwino training zanga kuti ndipite chitsogolo. Anakusokoneza pati kuti ugwe mu round ya round 2? Singathe kudziwa kuti mmene chinachitika ndi chani kwenikweni. Komano mwina kuyang'ana ndi mmene wasewerera lero, ngakhale wagonja, komabe watolapo zotani zimene zikuthandiziranso kuti mwina mwake next fight zikuthandiza? Chachikulu chomwe ndikuona ine, basi ndikangokonzekeranso training yanga kuti ndidzachite bwino kutsogolo. Umukhoza umufunanso amene? Ya, ndimufuna, ndipo ndinaye ntchito kwambiri kutsogolo. Akuti ndi mwana wake iweyo. Akhoza kutero, komano ine ndini ma coach, ndili ndi chiwotcha, coach wa ineyo, coach wa ine ndi chiwotcha, ndili ndi dealer anthu amene andithandiza nkhonya ineyo kuti ndifike mpaka pano, posati iyeyo. Akuti ena atu anakusokonezani kuti ayi, 39 Salimu akusokoneza lero, zavuta. Ineyo gym kwanga ndinakonzekera bwino, komano kuti basi kungovomereza mmene zimakhalira. Zotumidwazo mutupa? Ah, palibe wina aliyense amene wandituma yayi, koma ineyo nangozikonzera mwandekha kuti ndisewere naye, basi mwangati masewera kuti lipititse dziko lathu patsogolo. Mthupi kumva bwanji? Zinalowa betu zibakera. Aya, mukhoza kuona choncho, kumano kwa ine zili bwinobwino ndithu. Great Mkwapula ameneyo ndithu. Atimfunira zabwino zonse kuti after fight imene nthawi zambiri munthu akaluza, loss imalowa m'mind, chifukwa nyamata amene amangowina ma knockout munkhonya 6 kumangowina, yakakanayi koyamba akuluza, komano tingompanga encourage kuti apite chitsogolo. Mwina mawu ambiri tilibe, tingopereka one minute, one minute. Ndiyambe ndi Henry. Tiyembekeze kuti Salim wabweramo? Ya, tikhoza kunena kuti wapeza ponyamukira, chifukwa chona kuti monga mmene wafotokozera, chibwerere ku DRC kuja sizinayende. Waluza nkhonya, I think, kandi zitatu ngati si 4 zotsogozana, unlike mene mwina asana tenge break imene chai kuti apite ku DRC. So apapa tikhoza kunena kuti it's a sigh of relief kwa Salimu, wapeza ponyamukira. Mwina ndinkana kuyankhula molimba mtima choncho, zampasa nyonga going forward. Mwino wakeyo ndiye kuti mwina akuona kuti akhozochita zakupya. Komano maybe just to comment also on the opponent, Gray. Chingwapo. Yeah, akuonekadi kuti mwina ndi mwana wakedu wa Salimu, chifukwa wamgagada usakhala masewera yayi. Komanso of interest, ndimafuna ndiyankhulepo nkhani ya Abraham Nyirongo, kunena kuti, I mean, first time kulowa mu ring after, I mean, nthawi yayitali kwambiri. Of course amalowa mu ring koma kuimbira ngati ref mene muja. Komano after a very long time, koma ndikupezeka kuti ayi ndithu alimba, ndikumaliza maraundi onse. I think atalimbikira 2 3 bouts, akhoza kubwereramo ndithu. Chifundo, mwina word of advice kwa Gray komanso kwa Salim mmene anyamukira panopa, and Abraham akuyembekeza kukumana ndi Ajibu mwezi wa August. Mwina tiyembekeze kuti Ndiyambire kwa Abraham. Takondwera kuti ku heavyweight kwapezekanso boxer wina, and sitimpasa zinthu zambiri zoti sitikuyembekezera zambiri, koma tikungoyembekezera kuonera nkhonya za heavyweight. Sitinganene kunena ti yayi, tikuyembekezera takhoza kati winira chani. One, ndi wamkulu; two, tikudziwa kuti wabwera uku kuti adzalimbise thupi masewerawa, nde sitingampase zinthu zambiri zotero. Akakhala kwa Gray, imeneyo ndi nkhonyayo, amene ndi masewero, munthu amaluza, amawina, koma nkhani ndi kupitiliza kunyamuka kumapita kusogolo, osagonja, osazisiya pompa. Salim wapeza ponyamukira, Israel akudikira, Bison Gwat akudikira, Hanok Phiri unanthulapo nthawi yake, mwinaso atha kukhalanso akudikira. Nde ulendo udakalipo, tikuyembekezanso kusangalala kuonera nkhonya zokoma. Komanso chachikulu, tiye tiphunzire kumenya anthu akunja, usangoti mangomenyana mukhamuno mangopakana pakana ya kunjaso kubwera mamenya ndi zipakira titi. Wina anati zakumalawi zimamveka tata, zakunja zokha titi. Chabwino, tithokoze kwambiri Henry Gome wasifundo Phiri. Zambiri Friday tipitiriza, chifukwa nthawi ndimene achita njiro. Ine langa dzina ndi Philip Kenauta Costa. Ndithokozenso kwambiri Hudson Bisani amene wachita chotheka kuti katundu ameneyi akufikeni komanso amveke kwa inu. Tili pa ndithu Facebook, komanso mutha kutitsatira pano pa television. Tithokoze kwambiriso Chisomo Msomati potithandizanso kuti makamera amenewo ndi mawu zitha kumveka kukufikani kumene muli. Sports Axis ikatero itsanzike pano. Ambuye akudalitseni. Tingoti kububuda kububuda, shapa shapa, bye bye.